C'est le cri d'un esclave amoureux de Jésus qui s'élance vers toi. T'aimer plus que tout, partager notre charité, me cacher sous ta main puissante et sainte, me réchauffer sous tes ailes, à l'abri des loups vêtus, des brebis galeuses, à l'abri des agents de Lucifer et des satanos miraculeux, à l'abri des fausses doctrines, à l'abri des doctrines de démons, à l'abri de la perdition et de la ruse du diable, à l'abri de l'antéchrist, me nourrir de ton amour, me rajeunir par les larmes que versent tes saints yeux, me revêtir de ton discernement par ta douce parole, qui me guide dans les chantiers délicats de ce monde, me submerger dans ta bonté et être inondé par ton esprit vital, le Saint-Esprit, me purifier dans la piscine de ton sang, qui crie plus fort que le sang d'Abel. Voilà, Seigneur, le désir de mon cœur, précieux Jésus, je t'aime. Au milieu d'un monde pervers et perdu, au milieu de la méchanceté du monde des ténèbres et de la cruauté de Satan, le désir d'un amoureux, c'est de rester auprès de son maître pour savourer les moments intenses de chaleur et de protection, d'instruction et de purification qui le font devenir un avec son maître, Jésus. D'un esclave amoureux de Jésus qui s'élance vers toi.